to take petrol? Emsebenza ngodizili. Oh, ngiyayibona. What is mama Remso? Hayi, quantum. Enje. Injani? Ayekela somatekisi. Ngaphinde ungibize ngosomatekisi. Hawu. Hawu. Ya, ungibize ngo-taxi driver. Awube magezana malefe. Washobana kanje. This boy, I hit it to stone. Come back. Hawu, isilungu naleso. Ayikhululeka ka mina ngiyamuzwa. Ka, khuluma njengomuntu ayikho inkinga. Le ntwana la ngishaya ngesitini ibuyile ngicabanga. Eh, kanti uMancoba ubuyile? Ya. Ngikho uzongibiza. Hayi khululeka, bathe uyosala kahle ngikhohlwa yonke into. Yo, kuzomele soxolisa. Angizange umaleveni. Kuzomele ngiyoxolisa. Hayi. Asengithi uyangibala nami. Hayi, ngithoke. Hayi, seningaqoqa amandoda. Crazy bafana. Ontahlanye, phuma kithi. Ngixesha esitrateni, ufuna nyeni? Wena hamba, sibusana. Mina ngeke ngize nawe. Hamba noma level. Ha, hambani nama-DVD. Guys, izolo ngibone uManqoba umngani kaSibusisi. Unjani? And sekayahlanya ekhaya. Ya, ingathi sekafana njengoJoker kanje. Ufana njengele-Joker kanjani? Hayi, into azikhulumayo ngeke azenza zakaJoker straight. Mara yena akalimalanga. Amabhandishi ekhanda lakhe. Ngiyakutshela. Wayahamba slow kanje. Tshela ukuthi yeah. Ya, mina ngihamba ngesihlahla amathela. Ya mina ngine-million dollars cash. Aha, iza wena banda. Mina nginegagaziloni times $7 million cash. Cyril Ramaphosa. Emalini yase-America. Ungena ku-captain. Eh, ubani captain? Is our president Cyril Ramaphosa. Hayi wena ufevele uRamaphosa. Mina ngifevele ugovernment. Hayibo, yini government isibuda? I-ANC. Imeleni ANC? Ye? Imeleni ANC? Anala Nkandla Khami. Bengizitshela ukuthi awazi. Ya wena imeleni KFC. Imele kakafaticho. Hayibo, iziphi player edlala la? Ya. Asihalela amatheki. Asihambeni wathi sizoyilanda. Anginayo imali wena. Hayi, asazi. Anginamabhoko, anginamali, anginanix. Hayi mina thenga izikhuthuzi. Yo, wi wi wi, sheleni. Kopo nomatela baba. Ngithe idlala imali emnyama. Casper wakasela bani? Ey, ngishilo ngathi ngiyayazi le voice. Nangisahleleleni. Hayi, siburu ngabaxoshi. Asithathe imali yamatheki. Khipha lamashumi amatheki. Ramaphosa sanicela bafethu. Madoda kanti ngifuna ukuhola la. Khiphani amashumi. Hayi, mengingabaleki, moyofasa amateki. Hoza. Yo, zola nami ndoda. Hayi, angifuni wena, ngifuna usibuda. Hayi wena, ufuna mina. Bhekile. Hit a blind man with a coloring book and told him color inside the lines or get hit with a fine crayon. Fucking I ain't playing. Pull up in a van and hop out on a homeless man holding a sign saying Vietnam vet. I'm out my fucking mind, man. Kick off with a can, beat his ass and leave him 9 grand. So if I seem a little mean to you, this ain't savage. You ain't never seen a brute. You wanna Don't even dare. I'm wasting punchlines, but I got so many to spare. I'll start up another one in my ear. Nah, I don't waste it, save it, cycle, yeah. Plus Hayi gama nazi malebele ukuthi vela ukuthi pha ngesitini enhloko. Okay mfethu, awusho-ke izolo ngibona itende ngale, kwenzakalani? Ngithinda. Basanqoba lo mntana khona lo wantombazane. Kushona yena. Hawu sikona hleki into ekona. Hayi Diyabika. You're so good, you're so good, you're so good. Baby, you're so good. Gqoke kahle songibiza ngokubili. Abekuyigama kuphela, hamba uyoprofitha. Asambi sowabona. Kodwa wena usofika lapha uthi amen mfundisi. Eh, shap shap sibila. Hey baba. Amen. Eh baba ngizokubona le. Uzophaphama nini sekunjalo? Akutheni ukhuluma ngabantu bo, indaba zabantu azenziwa njalo, ezakho zikhulunywa ubani na? Sinawe. Guys, sekuvaleke kanti ukubusisisa. No, umngani wami uyeza. Ngcono sekala ubuye. Sabonani Nkulunkulu wabantu abamnyama. Amen bogogo. Amen mkhulu, amen. Manje vele sekunibizana nalo gogo nawumkhulu la. Tete yami kathi izolo kodwa ngiyabonga. Itete yi. Hey, khuluma nami. Sibuda, yimi uNkulunkulu wakho, sekufika isikhathi sokusiza abantu uyeke le rap yakho, isikhathi sokuyeka utshwala nokuthengisa insangu, ushiya konke okuthwele phansi, uthathe isiphiwo sakho, ungasigcini esifubeni nabo, batshele indaba zabo, ungathinti phezulu, batshele konke okuzwayo, philisa lekhaya, khipha konke okubonayo, vula umlomo manje, kuzoba yimi okhulumayo. Niyakunika amaphinte ebadroom ebusuku wadonsa ngowinda busele ntokuntele sewahamba Mina sengihayidi ngendaba zami. Hayi mina sengizwile ngendaba zabantu. Yabona sengalahlekisa into yami. Hey hey, let umbrella yami. Yabona si Hey, mana, khipha imali man. Ah ah, mina ngiprofithanga mos. Yentombazane songakhanyisa imali ngizokushangela kuningi. Sesingaze sishaya ma lightning awusoka. Bafuna unginika imali. Asuka. Ngifuna unginikeza imali yami. Yeah, yeah. I never. I thanda useliyi-one. Hayi mina ngicela ungangincabuli. Uma ungafuni khiphe imali yami. Ikhiphe le mali ngifuna ukuyothenga isinkwa sepapa. Hayi ngeke shem. Uzokubona Zokushaya like nini?